living positively, living positive, living positively, living positively. Molweni, namkelekile kuSiyayinqoba beat it inkqubo yakhe wonke ubani ophila nentsholongwane kagawulayo. Abalingane bethu, izihlobo, iintsapho zethu, abantu esisebenza nabo kunye nabasebenzi bezempilo. Igama lam ndingunokubonga Yawa, ndiphila ngokuphandle nentsholongwane kagawulayo. Isifo sephepha okanye iTB yingxaki enkulu kwezempilo kwesisizwe sethu, nangakumbi eNtshona Koloni. iKapa yenye yendawo apho ibalasele ngamandla iTB. Isixoko saseKapa sisodwa nje sinengxaki ye-TB ephindaphindwe kabini xa ifanekiswa ne-United States of America. Kuqikelelwa ukuba malunga ne-70% yabantu abane-TB eMzantsi Afrika banayo ne-HIV. I-TB inento yokwenza ne-HIV, ngumbulali ohamba phambili kwesisizwe sethu. Yaye amanani e-TB aphindaphindeke kathandathu kwiminyaka eyi-20 edlulileyo. Kwibali lethu lokuqala, masibone indlela ezilula esinokuthi sikhusele ngazo ukusuleleka yi-TB. Uphando lwakutsha lwezonyango e-University of KwaZulu-Natal lubonisa ukuba ukusweleka kwabantu abane-TB ne-HIV ngaxeshanye lungancitshiswa ngo-55% xa benikwa i-ARVs kunye nonyango lwe-TB ngaxesha linye. Sithetha noDr. Lina Gilbecker wase-Desmond Tutu HIV Center ngolu phando, kunye neyona ndlela yokunyanga abantu abane-HIV ne-TB ngexesha elinye. Namhlanje sisegugu lethu sizokuncokola noSisi Ayanda ozothi asibalisele ngokutya i-treatment ye-HIV ne-TB ngexesha elinye. Masiyoveni. Ayanda Qhinga, ndihlala apha igugu lethu, ndisebenzela uDesmond Tutu HIV Foundation, ndingomnye wabantu abaphila nentsholongwane. Ndazazi ngo-1996, mhla ndandibeleka umntana wam. Ukuzosebenzisa kwakho i-ARVs uqale nini? Ngo-2003, ngo-April njalo futhi kakhona, ndazibona uba ndiluzi weight and ndisiba wrong, andikho right, ndiluzi weight, ndaqalisa ukhohlela, kwabe khona ugqirha endihamba kuyo ngoko e-observatory and wandidiagnose if ndine-pneumonia. But still nalapho ndingabikho right kwi-treatment owayendinike yona, ndaya kugqirha wesibini wayelapha igugu lethu, wayibona yena i-TB. So ndayoqala i-TB treatment ngo-2003 ngoMeyi. Ndacela ukutsala i-CD4 count, ndayitsala i-CD4 count i-TB clinic, bafumaniswa i-CD4 count yam ngo-87. So wathi ugqirha wayendinika ii-results zam ze-CD4 count, wathi I'm supposed uba ndiqale i-ARVs. Ndayoqala ke ngoJune i-ARVs, ngoJune ka-2003 ndaqala i-ARVs, ndisitya i-TB treatment. Ndayigqiba i-TB treatment yam after 6 months, ndabe ndiqhubekeka nange-ARVs ke ngoku, kuba ndisazitya ke nangoku. Kwakunjani ke ngoku uzidibanisa zombini i-treatment ezi? So at least ke ndivuke ngo-7 nditye i-ARVs zam, nakanjalo ngo-7 late. But kusasa ke ndizitya ngo-7 ezi-ARVs, ndihambe phaa ngo-9 ndiye ekliniki ndiyotya i-TB treatment yam. Ndamaneja uyigqiba la 6 months, kwafunyanisa uba ndizitye kakuhle ne-TB yam yaphela. Namhlanje sise-Desmond Tutu HIV Center e-UCT. Sizokuthetha noDr. Lina Gilbecker nge-study abathe basenza ngokutrita abantu abane-TB ne-HIV. Patients who have both TB and HIV coming to our antiretroviral clinics generally are quite advanced. In most cases, their CD4 counts are low. And the problem with waiting until TB treatment is complete means that people also, because of their advanced HIV, run the risk of dying of AIDS. And so
what these studies have shown us is that actually, and it's not rocket science, but it makes a lot of sense, that it's better to come in and treat the HIV concurrently with the TB treatment, because waiting too long means that those people who have a monthly risk of death simply because their HIV disease is so advanced that they can die of AIDS. What I think the evidence is now showing us is that we can and we should treat people with antiretrovirals even though they're on their TB medication, particularly when their HIV disease is advanced. And what do we mean by advanced? Well, in the SAPID study, it was people under a CD4 count of 500, but certainly under a CD4 count of 200. Those people, we should not wait too long to come in with antiretrovirals. And the reason why people have wanted to wait is the drug interaction toxicity story. So people are concerned that TB medication, there are 4 drugs in the intensive phase, 2 drugs in the maintenance phase, and antiretrovirals, which are at least 3 drugs, put them all together, and it really is a mix of medication which might cause toxicity because of drug interactions. We have to weigh those drug interactions up against the risk of dying of HIV because your disease is advanced. And what the studies are now showing, it's very nice to have evidence that actually you can mix the drugs. You've got to do it carefully. The patients have got to be monitored, particularly liver functions have to be monitored, but it can be done, and we will save lives by doing it. Our recommendation would be at least get your TB treatment started. Make sure you're over the hiccups of the early weeks of starting TB treatment, and then come in with the ARVs as soon as possible. Abantu baye babe nezinto abanazo nxa besitya iipilisi ezininzi, mhlawumbi babe dizzy okanye bayavomithe. Wena izinto na unazo? Kwi-TB ke yona ke zange ndafumana ngxaki kuqala. Ndazitya nje ndingazange ndandiyava abanye abantu, ndandingena nabeklinika athomnye ndaze ndaphuma irash, ndaze ndaphuma ntoni, but zange ndazifumana ezo nto. Sicela unikezele ingcebiso kubantu abasekhaya abane-TB ne-HIV ngexesha linye efuneke betye i-treatment which is engathi inzimana. Siyayazi nje uba i-TB iyanyangeka, and i-TB uyitya iinyanga ezithile. Uyaye nixhomekeka nalapha kuwe emntwini into yoba uye uyitye ngendlela na i-treatment yakho ye-TB. Wathi ugqirha ndine-TB, ndathi ndisajonga i-TB kwathiwa qala ii-ARVs. Ndakwazi. So kutheni le nto wena ungazukwazi? Endikufundileyo namhlanje kokuba abantu abaphila ne-HIV kunye ne-TB kufuneka bathethe noogqirha babo ukuze bafumane unyango lwe-TB ne-HIV ngaxeshanye ngokukhawuleza.